Ate Laili, dance kayo, dali. Dance, Eddie. Dance, Eddie. Dance. Ay, shucks! Ate Laili, shucks! Sa Eric naman, dali, dance. Dali. Dance kayo. Dali, dance, Eric. Ay, galing nag-dance si Ate Laili. Eric, oy, galing din si Eric. Very good, dali, dance. Uy, galing. Dalawa, Up. Dance yung dalawa eh. Galing Wow. Ang galing ng dalawa Galing, very good. Up. Apa. Ay, stand up naman, stand up, Eric. Dili mo sa tilay dito, stand up, Ay, pagod na. Yung bibili na mahal pala. Yung Kahoy ang plywood. Okay lang yung pambabag ang mahal. mahal ba siya? Yung pampapag? Eric, love mo si Ate Laili. Love mo Ate Laili. Dili. Yung ano talaga yun, yung kahoy talagang, magkano ka na isa? Ha? Magkano mabutin?